adwe Nzema kotoko azwa Nzema kotoko Nzema Nzema bejazo azwa Nzema bejazo rada na gbala Nzema ilo siavrawo jazo na Nzema ne le kamozi Nzema ne mo ole Ghana la ole kamozi Nzema ne le miri biese Nzema ne nyafa biese na Nzema mo olunzo bie ye duma gbole na duma ne adaze azwa Nzema kotoko adwe Nzema kotoko yese yeji gundi no kwa ke yeja kanzila woso bama yedazo Nzema we are Trinity yale insa yale ka baka indili ye baka ya ka yenya biala anwolam vaswe we are like light wire life neutral and the earth yalika mochia yegwa ekunsa everywhere elamble ye ake jomolo kofinua ya badobaha kakwaka omani alofle hane Nzema yeni nyankroma Gana mane no ziereke no yali nyanu gbere ya papa grante adano ko ayelbi bremieza ayelbi be mane Nzema tanwe mari azure tanwe ojienzi ale shiale mo ene azuan mo bi afrai ayilele Nzema manu nu yola malivinga na baba tonu ma banyamba aswe Nzema ye nguzwa mbaswe ankobra riadie ene yazati onye ye milianu monyamene ebelevia alutumi kwere tete tumi kakura kogwa azo na meka kwa osuamu ya fa abasuonu ana yese yanze baria olanzima su abi alazo alada na pare akema boka nwele ejatibo mu ara yado ahane ku ayala le pare na Ghana anyelazo yemale Nzema Ghana le bakagbele na yindele ne makwa azara ne abo no le Ghana anana yemale Nzema mika jumo de kaya ma yanye ba ya nwozo a ba ma yesu ya brama wuama na ya hati ya ni ya ni adere kpara ne mo ya na mo varozo na ye ruwazo ye nya wondore come on babro ne hane ansa ye doka wonza ne hane na mika bi adwuli mo Christ ya wonselela ozunu abro mo wuama over Elijah na over Moses Nzema ba ma yedwazo everywhere elamble jomolo ba ma ya hie nwofure elada ne kware dwazo na ema ye hia wo kulu ofure mala yale bo GC mise ema ye lo sua avrawo ya fuwo ehia tie mu amane elada ne kware Nzema Jazo hanwo sabari ema sayangba nyima se benga jazo na afranu a fasane habe osane ke awon acha wo yidiare nu a ba fasane ba kan buati alada na gbala Nzema ihia omo are ewi ade ne la kwaja Nzema Ghana mane ne le ngandi eja Nzema
na mani titiri kama maba malansa mama ya nzonu maboe yo buya nyeba ni nyane biazo ala mansa ma aha mozi ngbafele mu amanye mraga le fe mraga bomu kesu ba ye ba mo